Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗ этемлӗхӗн черчен пайне илемлӗрех тата хӑюллӑрах пулма хавхалантарать. Ҫакна предприятисенче йӗркеленекен пикесемпе хӗрарӑмсен пӗрлӗхӗсен ӗҫӗнче те курма пулать. Вӗсенчен пӗри Ҫӗнӗ Шупашкарти «Химпром» пӗрлешӳре уҫӑлчӗ. Ҫӗнӗ юхӑм мал ӗмӗтлӗ хӗрарӑмсен пурнӑҫне мӗнлерех улӑштарӗ-ха? Хуравне Юлия Адюкова шырарӗ. Вӗсен ӗҫӗ ытларах чухне хими промышленноҫӗпе, тӗрлӗ производствӑпа ҫыхӑннӑ. Ҫӑмӑлах мар пулсан та предприятире 1700 яхӑн пике, хӗрарӑм тӑрӑшать. Вӗсем ӗҫ ушкӑнӗн 47 процентне тултараҫҫӗ. Хӗрарӑмсенчен чылайӑшӗ ӗҫе 7 сехет валлиех килет. Апла пулсан та вӗсен сӑн-сӑпачӗпе кӑмӑл-туйӑмӗ яланах ырӑ, ҫи-пуҫӗ тирпейлӗ. Это наш ежедневный образ наших прекрасных женщин, да. Спасибо, что вы заботитесь и создаете вокруг красоту. Хӗрарӑмсене этемлӗхӗн черчен ҫурри тесе калаҫҫӗ пулсан та, вӗсем паттӑрла утӑмсем тума пӗрре те хӑрамаҫҫӗ. Предприятире пикесене илтме тата итлеме пӗлни пӗлтерӗшлӗ. Хастарсемпе йӗркеленӗ тӗл пулура хӑш-пӗр ҫивӗч ыйтӑва мала кӑларма май пулчӗ. Калӑпӑр, хӗрарӑмсене цех пуҫлӑхӗсене лартма ирӗк парасси, вӗсен сывлӑхне тӗрӗслеттерме хушма майсем туса парасси тата ытти те. Ҫакнашкал ыйтусене малашне «Химпромра» йӗркеленӗ хӗрарӑмсен канашӗ те татса пама хутшӑнӗ. Вӑл Ҫӗнӗ Шупашкарти 41-мӗш пӗрлӗх. Эпир паян савӑннӑ Наталья Алексеевна пирӗн предприятине «Химпрома» килнӗшӗн. Вӑл пире савӑнӑҫ кӗртет, вӑй пачӗ паянхи каласа панӑ мероприятисемпе мӗнле ирттернисене пирӗн те ҫав республикӑн шайӗн ирттерекен мероприятисенче участвовать тӑвас килет. Малалла утӑмсем тума шанса тӑратпӑр пӗрле. Кашни хӗрарӑмрах илемлӗх тата ырӑлӑх вӑрлӑхӗ пур, палӑртрӗ Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи Наталья Николаева. Ҫӗнӗ ӗҫтешӗсене вӑл ӑмӑртусемпе конкурссене хутшӑнса анне, мӑшӑр тивӗҫӗсен сумне тата хакне урӑх енчен туйма сунчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Павел Ритков.